Kulumka, Tipra notice, Tibino Nightonai, Ani Kapani, Rangsani, Takuk, Table Sorono, Norogno, Haina Hilam Soko, Tipra notice, Tibisonele Fasinti, Zotono Kakaham, they Jotono, Kulumum, Yaparu. Tinibo Haina Hai Norong Bagay, Nankukmani Kongoti, Shalanen Bagay, Norokai Haina Hai, Nukzak Paipuka. Sini Tipra Sarok, Baksa Sakno, Sajung Sak Sizak, Nukzak Hinei, Ba Sakno Sajung Sak Nepa Hinei, Piaba, Buni Samu Humung, Tanglai Marokno. Bekhawa tongai mania, tei mokol nasigai tongnani musungya, noko asuk asugai, buni samungno tei kok sanani haikeba tokla haike tentainani simino mano sini Tipra sarok. Oma haikeno miani social media ni mangpliwo, serai serakeno om mangplirok nukjagai tongo. Tipra motha bubargani bising tei, Tipra sarokni 125 Amendment Bill tei je sanglai tongmani. Abo possible ya impossible hinei shawi khonarika IPF ni ADONG OKRA AGHOR DEBBARMA tei bo aro tei bo saka bubagrani je wasukmung tei naharmung abo bebagno tatal tabuk tatalni se jora hinei shawi khonarika IPF ni ADONG OKRA AGHOR DEBBARMA oma haikano sini Tipra sarok buni samu humung rokno sejanani tei buni samu humung rokno kebengnani tei noko asuk asugei buni o samu humung rokno kok sijawi salainani tei kok rabra salainani tei buni samu rokno mokol kerengya bukhawo chui tongi nasigi tongi mania omaike asugui kok sanani simino sini Tipra sarok o jorao nukjagui tongo oma haikeno miani salo social media ni bisingtui o mangplino serai serai kheno sung nugui mankha khoroksa ADONG OKRA AGHOR DEBBARMA o Tipra hasteni politics thungui tongnai rongno bo belai kheno sejawi kok saka Tipra sarok kwbangma 70-75 bosor politics thungui faikya kebo bo Tipra sarokni manthai haikeba Tipra sarokni tongthai jathai rokno tabuk bo serai serai kai riui manya kho hinei bo mia belai kheno tentai kok saka tei Tipra motharokni samu humung tangui tonglai mani tei bubagrani je wasumung tei bini naharmung tei je bubagra samung khlai tongmani bini a samungno bo tatal mangse haikeba tatalni jorase hinei bo serai serai kai shawi khonai rikha tauk to nai nemani o juk to tatal juk o tatalo joton klai tongoi khesung nang ta hin sama hai kebo gretar kebo Tipra land kebo constitution solution TTC 125 tongmulai thunglai tongta o tatal jugo tamse sanai mo to tatal khaima to abo borok nonglo ba angkhai singtarni borok no je thok tatal khai tongjangnai lukurong no angwanau norongni borok o tatal khai thungui tongmano norok abono bokhok jangi rui aboni protibat khaina mutung liya danai ang public rong se singna mutung chiu ngai tabuk jara delivering jago ni thangnai ro kwbangma jorao no thangabro tabuk Tipra mothani bo thango जों IPF tin bo no thangmani gawa bo sauje o bisini bising TTC mannai 125 mannai gabarong no tile sar baba hairok khani kokrong no sanamsu bong nang question khaita motharong bo no compromise without greater Tipra na biang asang question khayo public no question khayo borong singni nei